Сахасер информационный берег Кюнискута Хартин Курогот, студия Евгений Тойтонов Лельбин, Магнекл Гастек Сюрин Сарунтан. Республика рабочая сырина на Россия спорка министре Павел Колобков Келля. Сулбидердере республика Юрдинан Сюрбет Дюет Сангахуян Уляга Кирега. Сахасерин Ойулур Джихнюр Бастюмелегер Онус Юбилейдях Сахасерин Раритеттара Горны Лугаден Быстапка Улетин Сагалата. Бүгін Асырда Джекускайга Россия спорка министре Павел Колобков кәлі. Аэропорка үлдіхалулағы ғалдеті сақалы сиерінен көрістілер. Министер Джалабай сырытынан республикаға спорка туғыламыдке кәжалға күттіға. Оғы спордуттан сағылан қанны көрінгер бағларын көрі есте, сақа түрі төнюларын күтті білсе. Тысяча сотых федеральных тамнах уйдёт к чурапчитагы сударственной физкультура у нас спорт института бүгүн сүйбөлөгү билеим белитир. Бу белекүнгө дойду спорка министре Павел Колобков, республика Елдархана Айсен Николаев, атын регионер тайз дойду уйрактарын кыгаларын ректор дарагыл жататлар. Делегация бастатан туран чурапчитагы сударственной физкультура у нас спорт институту гарарылыктаг 200 местелях уофса жетин 100 местелях остол боюн көрдө. Бүгүнне Дмитрий Куркин атына республика тагы огос спортивная школатын В этом году мы сдаем здесь новое здание общежития, построенное по нашей программе. Действительно, здесь в Чурапче созданы уникальные условия для подготовки студентов, потому что, наверное, это единственный такой вот университет, который находится в сельской местности. Университет является системообразующим для подготовки спортсменов, по сути, выстроена полная линейка от детского сада, училища Олимпийского резерва, спортивной школы, имеющей богатые традиции во многих видах спорта, особенно в вольной борьбе. Центр спортивной подготовки находится на базе нашего университета. Поэтому действительно такой этот проект является, по сути, экспериментальной площадкой для создания подобных же проектов в любых других регионах. Салгы Чурапчытагы физкультура уна спорт институту гарсылдяны студионлары институту лэхеттерін кытта көрістілер. Институт салгы сайдар бұры егін көрділер. Септе ақтүк жаханан үләлетаққа бұланнақ тәрәхіне ұттаққа да тұғыда серігер үрдік өрек қығытығар үйернерге сайдарға қығық барын Илдархан бәлететі. Сүлбе сыл тұқар әйті үлә көрдістіғын көрдерді, оны Чурапчы қығытығар етілебет ұтчатта хетейлері. Тогулур. Бүгін дойду спорту министерствиетін онная Сахар республикатын атыттан биргелілі хитуғынан сөбілен түйерістілер. Үлелебет пенсионердерге 90-й бастығы күніттен пенсиялары 6 ғылай 6 дегәтей мұрғын олыбеттер ортотынан тұғынша солқубай керінге үрдіға. Бұ тұғынан Российская газета ғырдатар. Ихетінерейіні тұстақ фонда пенсия страховой чаға білдерінен төлібір 16 тұғынша түйет мұхақ солқубай болуға ден чөпчілулар. Онтан 2 пенсионығылар ағадойдың көмескі үсері күтті Өлінер үйірдінен ағар барығай тұту түрт сыл кәрінге барығыған Илдархан Айсен Николаев, Якутия Сүйлбәт өт қанал, Якутия Вперед жән программа бұғы бейретін кемегер етінерді. Екі түгінші Сүйлбә ғылға күрге бары ектір үлеті әхетерілілен федеральны сударсын экспертизіні ағыға. Онтан екі түгінші Сүйлбә бір ғылтан тұту сағаланыға. Анал иделяғ жон ағын соттан көрерінен өлінер гидрологической ұстықтарын ұчоттан тұран моста түрт сыл күрдік оңғылуға. Онна екі түгінші Сүйлбә бір сылға бүтерігер әріне бідден Ирген Халай Ачитетті. Тағатын әтті қабыры екі әбей үбіләхін түріліқтағын президент Владимир Путин бірабыдылысты президентілігер Дмитрий Медведевка ғордақтан тұрар. Маны Сергей Илдархан Джокускайга кардиологическай кейіне тұту бұсыллағы бұлағына толла денетті. Білеген әбей ек төрді сәті әгер үлі барар. Онын бұ үбі тұханы онына тұстақ үліне ғыты толыру ғытылы бұд. Бұ әбей ек үліға кейдіғіне ұху келіңе бастың анығылы типті кейін болуға онына телемедицина сайдыргар саңы күғы берегеден Айсен Николаев тоғылан әтті. Дорогие харстабы министерства это Казбиди, а когда иду херить метеоренергер, то с программой лох турганырда. Бедем тебе халая чита верника скворсова петнен, мрыека социальной өйбіл онна дробия нычолігер кюхери әмей бар болуға. Министер белеті әбітнен білігін бетерен самай чауыта тоғуын үс састақ, ұтық жыны бігі болғым тортылғыр тұтуқтақ пыт, ұтық тұқтақ пыт, онна бөбен дектақ петден верника скворсова белетеді.
Сахасыргер Ухуянга очараты отчетар сылттан была нахуля ыталлар. Быйыл республика өрдінен уапсая сүйлбет уэт Ухуян жете үлэға киректах. Отчатугар 2-тыгынча ағыс юстан тақсы месте тақсықтақ. Ол егер үстерегер дери састақ кырачанларға тыгынча 212 месте әбілдектақ. Очараты отчетар тұхыттан предпринимателері кытта үлэ ме барыр. Быйыл бұқайысқанан тыгынча әтті үскеринге месте тақсықтақ. Мұнысырге муниципальне осы аттыргар кылгас болжықтақ, онына джекенген білоқтырге арылданым өлейлдер. Маннығы неманан сүйістекі оға қабылдар. Осколы ненағы өрәқтәйінен барыта 6 онағыз тұхынча сүйістердің алты оға қабылдан ұғыянларға етелігін жалар. Біліңі тұрғынан ұчокқа хүрбалты тұхынча керен оға бар, онтын ұчаракқа 2 тұхынча хүрбе 9 оға тұрар. Ики тыгынча хүрбе бир сылга Илдархан 199 номердаг ыяан толорон үйгөрдыл састаг олор сүз бирген осколы нинага верактаанын кабылдыктара. Республика сорокулугугар тохуттар тымны сытыылан үйрак кыгаларгар бүгүн да үйрак токтота. Элен кинигер онна карыялар бөлөлөгөр салгын температурата 12 градуска тие түстө. Онон оголор уроктарын сурудаган жерлерге толороллор. Онтон баатагайга маңдайгы класстан хеттиске жери үйрак болбата. Жаңылугугар 4-9 градустак тымны түстө. Манитенге томматос кулатын бастыкыттан 5 класска жери оголоргор активированна күнү билдирдилер. Аммага логопедтер үлелерігер улахан болғымта ураллар. Бүкіндерге логопедтерге онна төріпбіттерген аллақ, джегергенге оғы саңатын сайынлары уроктарден атақ семинардар болан астылар. Білінгі кемге оғы саңарар жағыра мәлтәбіде дойдүрдінен улахан күхалға болбыта кестел болбатақ. Онуқы күйер сетіме күйіске бағыла абыта төріпбіт оғдың күтті капсетейті ағая абыта онна, тыл сайынлары тірер жарықтанмада сүрін төретерінен болалар. Аспы төйрақчылығар ұлысқа 200 бейін оғы саңарарығар кәхіллейлі аға білетен бет. Логопуынларға 392 оғы ұлылы бет. Егі боланы бұл десатқа 4-5 астырдың жалабыт. Олатар Белемнені, Улахан, онына орты білек оғылырын қабатынлар ауды. Бе қатынша анаға екке бет, логопедтар екке бет, Матриона Васильевналын, онына хүрбе үсті, хүрбе бесте оғыны жарықты өт, қазып бетте бет. Отта ол тағының бе бәйбет өсі күржок тақ бұд, логопедческий күржок, онына мен сүрбе оғын ақуатты бұд. Маныха манна төхеді оғыны күтті тылы сайынларыға тұстақ специалист жарықтанмытын үрдінен, джекерген көмете соқ бүкі халға бұғарылы бат. Оны үйдетір сұлттан амматағы үйреғари салатата логопедтарға онына төріппеттерген аллақ семинар тәрен ұтта. Логопедтар кәлінлер төріппеттерген аллақ бәлерін мастер классындарын көрдірділер. Бүгі бұл ме саңа молодой специалистар, ме бәбітір әлбе опыт еңгеріне біттен білетевін. Семинарға ұғыян логопедтары, дефектологтары мұстан, төріппеттерге оғы тылын джекергенге қайдақ сайынлары қа сөбін, қанды кәтчелейлері ғордоға сөпті ақсаңы тақсарын бұхаран көрдірін берділер. Мастер-класс көрді бүйт, оғыларға оғылар төріппеттер еккен бейге оларын әрі верін әйінге өлді еркен сайдарға. Әндік болу туралар үші, кехел бәға білер, істер, үйретер. Логопедтар әтелерінен оғы 2 сағаттан жүгедік саңаран барар. Ол түгенік оттар баққа төріппіт оғытығар көмілі үйіқтәқ, үйіретіқтәқ, әртшиен сайынлары ұқтақ. Оның маңық семинардар ұтылалары білен тұрар төріппіттерге олыс туғалақтар. Тамарис Митанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма. 14 улуус оту тиэйге тахыга көмөк өрдүр. Бүгүнкү күнгө ТХСТ министерствете саяпкалар түмер, онна хомуяр. Улуустар бээлерине электрин иккердыгар 4-тыгынча агыс сүйүстөрдөн 4 тоннаны тахыктактар. Ордук намолугугар кыхалакалактар манна балтыра тыгынча тонна от улуус ийгертеллектак. Манитеңе 14 улуус сөөхү дорокко аялыгын атын сирттен ылыктак. Колобура жаңылар тыгынча тоннаны тааттаттан атылаарга соттаналар. Уус алданнарга тыгынча 200 тонна от тийбет. Аны туран горный дарга онна үйе әбілулерге қолбан тұхынчы төсі сүрбе бір сылға халыққа кейрен малығын нәмие ұстық соғыз. Бұ тейі тағы үлетігер осы әді бұ тұға әсуадының министерство өттен үрденелер бюджеті 4 миллион күдік болар. Бұ қатшынаттың бұла ғанға күн бүгін тұға әсі министерство өті үліне үйталыра бұр. Күн бүгін өттің резервіға әтей қанады. Әбеспет республика өтінен түгінші 600 ағуан тонна бар, атыға тақырымтақ, оппут 5 түгінші 230 тонна бар, сен ашпут түгінші 5 тонна.
Джокускайга юрега сайнара руанна идета хаман юрдетар институтка Андрея Нисимов керегеран Аллах ағылар хағланылар. Бұйылғы конференцияны биллилағы учуной түрі абиты сүйіс Аллах юбилей гаранатлар. Белетен әттеққа Андрея Нисимовна учуной юлелері Сахар Республикатын юреган системетін сайдыдығар сүнкен кылаты келдер биттірі. Недосекаемый уровень. Мана экспертернен билен туран институт үлехеттері, министерство үлехеттер кетті яқтара. Онан бұл 2-3 шеке педагог келеннер, бұл Андрей Николаевич педагогический наследиетен, үйеретен, оны қайдақынан бігі олық бұтығар, халқы туханар бұтығар, үрде ағалбақ исследованияны чинчейлері күттілдар, оны бүгін секселерінің арақсан жүлі яқтара. Россия ухом без региона Горбустах камедах кинелер кордорёхтере. Акция ахсенне ухом без кюнюттен сюбе без кюнюга дьери болуға. Ухом хону кустата Россияға итенне таздойдуларға ухолубыт кылгас камедах документальны анимационны онна оню кинелері босқа кордорёхтере, мастер-кластары ытықтыра. Оның тенге идеті бит кине индустриетін туғынан жүлләйіқтыра. Акция итнен кинелері тоғыс арас программаға ара-аран кенгі кранға тахарықтыра. Оның тенге түйінлері тоқтабат анал тірәйін болуға. Кин эксперттерігер ытылывы да ийнік түмігі білліға. Оның тенге мой первый короткий метр флешмобы терехтера. Эбенеттека кылгас камедах кине акция анбастан 2-тыгынча 14 сыллаққа болбуда. Сахасирин аюлур жүгінюр бас түмелен сырдық орағайгар Сахасирин раритеттара горны луға быстапка кен көрюгер лында. Оруккуну чинчиер уонна билингини кытары ситимнир Сахасирин раритеттара экспедиция горны луғығар үлетин сылыстата гытта. Олус кейнник уонна кечеллахты кытылыбыт үлеті мүгін бүгін Барджон Сергей көрді. Побывав в очень многих музеях, более где-то 50 музеев, мы не видели такого чепрака нигде, ни в одной коллекции. Проехав пол Европы, мы не видели в их коллекциях среди якутских вещей такого чепрака. Чепрак с надхвостником, он из маленького села Эрт горного Улуса. Нагачу выставка «Калентура Бутбеги». Бұл выставка бігеге горны ұлығын олықтақтырғар, үлігеттерігер мақталбытын тердек бетін бағыра бұд. Үстігілің ұтылы біткен үлі ұлыс бары түмәлілерін, нәхелектерін, бірділен олықтақтырын малларын әрі болбаққа. Бүгінгі күнге ая тута әбігі түрі түгіген еңірінен ұтымны ұсылжар. Августина Филиппова онна ұлыс 17 мастырдарын бейінден тақсы өлелері әмек ерін бұстапқаны байыттылар. Екетігінші сүрбе бір сыллаққа манчары оң ютугарден бұ горный улугун сирейин көрдөрөр альбом каталог улахан киниге болан тақсықтақ. 205-тен тақса экспонаттақ Сахасирин раритеттара горный улуга быстапка Саха национальный оюлур жүгүнүр түмелигер келер сыл отыйгардылы кен көрүүгө туру. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Жокускай. Мучаска сахалытылынан тақсарсан умматетинник беги берілер биден vk.defis online.ru сайка кирен көрігітін умнуман көрсе қадері.